Mabwino konse kumukonera kanema ya mibawa lero Friday pa 1 November 2024 tikaterende kuti tasala ndi mwezi umodzi kuti timalize chaka chino cha 2024 kukankula nkumaona kuti kodi miyezi imene yapitayi tachita chani zaenda ndiziti pasayenda ndipati komanso tikonze pati kuti masiku amene asalawa mwina mwake mapulani athu nkutheka. Ine dzina langa ndi Betha Chirwa kukulandirani ku program inanso ya sabata ino ya Nzika Ikutinji. Kumbukirani kuti cholinga chenicheni cha program ya Nzika Ikutinji ndikukambirana nkhani zosiyanasiyana zimene zimakhudza moyo wathu wa tsiku ndi tsiku ngati nzika. Timalowa ku nkhani za maphunziro, nkhani za umoyo, nkhani za ulimi komanso magawo ena ofunikira kwambiri pa chitukuko cha dziko lino. Lero tikhala tikukambirana nkhani ya kupitirira kwa vuto lakusowa kwa mafuta agalimoto lomwe ndithu lakhuza ntchito zosiyanasiyana makamaka za mtengatenga. Studio muno mwanthawi zonse ndipo Kalaji mwadzuka bwanji? Fera dzuka bwino kayeno. Tadzuka. Ngakhera kwera maminibus okwera mtengo kwambiri komabe tatafika. Bora mwafika basi. Bora tafika. Chabwino. Tindinza to Steve Kondwa Banda Mulimbi amene tu akhala kucheza ndi anthu osiyanasiyana ma filling station amene tu ena achezera ma filling station ena ofika umene koma ndithu mulimizira itali ya galimoto zomwe zikudikirira kuti zimwetse mafuta agalimoto. Tione kuti macheza a Steve Kondwa Banda ndi anthu amene ayenda motani. Tibweranso pano akachoka Nzika Ikutinji ndithokoze Betha ndipo amene ali ku studio. Ine dzina langa Steve Kondwa Banda kukupatsirani zithunzi za live za pompo pano pa filling station ya Petroda umene undi sewu ochoka pa Maselema kumapita ku Zomba. Filling station imene ili pafupi ndi paja pa Globe Internet kale panali timati Unilever kapena Liver Brothers. Mbali nayo kuli kampani ya Bakresa kusogoloko ndi kumene kuli Adimac. Mbali nayi pomwe pamachulidwa kuti pa Peretia. Funa kupatsani chithunzi kuti pano kusowa kwa mafuta zomwe zikuchitika magalimoto amene wachiyimireni tikutha masiku 4. Sewu umenewu ndomwe magalimoto amene akuchoka mbali ya ku Adimac amakhala kuti akulowera ku Maselema kapena ku Yenex koma wachinga mbali zonse. Ndipo sewu mbali nayi ndomwe amakhala kuti akuchoka mbali ya Yenex komanso Maselema kuti akupita ku Machinjiri kwa Akachere mpana Chiradzulu Zomba. Wasandukano kuti kuyenda magalimoto ena mbali yopita uko ena mbali yopita kuti sewu watsekedwa. Kukuonetsani kuti kodi watsekedwa chifukwa chani? Chifukwa chakuti pamene papangika malaini awiri masabata awiri apitawo adali petro yekha koma pano ndi diesel yemwe ndi amene akusowa. So mbali nayo ndikomwe kwa chitika nzere wa petro mbali nayo ndi wa diesel. Kufuna kupatsani chithunzi ma filling station amene pakadali pano uno Mulimbi muzinda wa Blantyre akuthira mafuta ndi okhawa amene timazungulira timabwera kumalo ano. Ndithu anthu amenewa ndi ena anjinga za moto kuthira kukuchitika koma kukoneka ngati sikukuchitika chifukwa chakuti magalimoto pamene ayambapa mpakana akuthamangira ku Adimac kukadutsa pa roundabout kumalowera ngati tikupita komwe kuli Roble koseko achinga mbali zonse ziwiri magalimoto amenewa. Patsani mmene zilili modzi mwa anthu amene ali nawo pa nzero umenewu choyamba dzina ndani? Ine ndi Kevin Maongo. Mukumana ndizotani pano kusowa kwa mafuta? Mavuto kwambiri bwana, zinthu sizikulongosoka. 4 days tili pamalo pano funa mafuta. Zinthu sizikuyenda bwana. Bwana dziko bwana atsogolera athu sakutithandiza. Sakutithandiza bwana. Muli galimoto yaing'ono kapena mmene ndi mini bus ine ndi driver wa Mangochi. Ndimapita ku Mangochi daily, timanyamula anthu ena opita ku school, ena opita ku zinchito koma amapita zoti apapa basi tayima sitikuyenda. Masiku angati musakuyenda? 4 days, masiku 4. Lero la 5. Mukumakhalira pompa kapena kumasaka so? Kugonera pompano. Blantyre yonse mafuta ali apapa koma tonani kuti tigule mafuta. Tuna ndi chidipiti chimene chichichi. Tigula bwanji. Ena fe tibwererazo kuti ndoti definitely ndigonaso pompano. Zakusokoneza bwanji moyo wanu wa business maso moyo wanu wa tsiku ndi tsiku? Bwana ndikuzeni ineyo ndikuyankhula pano ufa kunyumba kulibe ifa ku school sinapite ndine mbuli ndikati ndadya pa moyo wanga ndoti ndayenda pansewo basi. Mungakonde mwina akuluakulu
aboma atachita posota aboma sanga pange chichonse akuti akubwera uzapanga za gofo nanga gofo ife gofo tithandizika chani bwana gofa ingabwerese chakudya chanje nyumba mwanga a president athu atakudzasowera gofo mawa kandi liti ku country club zili ndi phindu yanje kwa ife amalawi zilibe phindu zimenezo ndithu bwana chabwino ndakuthokozani zikomo kwambiri ndithu mmodzi mwa driver amene akudandaula kunali sonkhano watu wankhani dzulo wabungwe limeneli la mera omwe chiyembekezo chenicheni kuti vuto limeneli lithaliti silikudziwika koma mavuto ake ndi amenewa zomwe zikuchitika ndi zimenezi mmodzi muli bwanji bwino kaeni bwana ati bwino dzina ndani ine ndi Benjamin Benson bwana chabwino Benjamin Benson izakukhuzani motani kusowa kumene kwa mafuta bwana ife ndizotikuza kwambiri muone mene alira njingawa apa ni mabanja anthu angada amene ayima apa amene bwera kuzamadikira mafuta magalimoto line ndio paka na kulanda bauto koma chotikuza ncho kuti bwana athu awa anenero waboma bwana kunkuyo akumayima pachulu kumayankhula zambiri anatonesa matanka la mafuta ndikumadabwa kuti matanka la amene aja amati mwina almost 10 million matanka la amene aja amati mwina almost 10 million nde 10 million chakuti liters tingamayime panzere chonchi mupite pa petroda magalimoto ali chibwirikiti anakatiganizira ankadafuna kusintha zinthu kodi kusintha zinthu kunali kumene kuku apa ukukundi kutipha ni mmene chikuyenda chuma cha akuphani akutipha mese muli moyo apa akuphani bwa ili moyo koma nanga mavuto amene wawa mesa kuti tipeze chokudya timadalira njingazi magalimoto dizilo katundu kuti afike mukumatenga munjinga ndomakakhuthula mafuta omagulitsa black market akutero sizingatheke munthu amene njingazi tundiza mabwana sizathu ya ndi bwana atipasa target ndeti kaime pa filling station ukagula mafuta ndokagulisa target ya bwana akuna mizirani akutina mizira ife tabwera panopo kuzaima kuti tigule mafuta tikagula mafuta tikatamange tipange target ya bwana komanso tipange target kuti mabanja akatani akaje ine si driver wa njinga ine ndi mechanic galimoto panopo ili pa garage mafuta palibe ndabwera ndi chigubu kuti mwina wake ndipeze 5 liters ndikalize galimoto ikatheka bwana atenge galimoto yawo izipita andipite chani ndrama bwana angatenge galimoto musanayese olo mulino bwana ife tikupempha kwa president apange kuthekera kuti dziko mbali ya mafuta yokhayi mbali ya mafuta yokhayi atithandize zinazo tinavomereza chifukwa kuti tinkafuna kusintha zinthu ndi zinthu zichatasintha koma na apapa atithandize chabwino ndino anjinga mukumana ndi mavuto otani mavuto tikukumana nawo ambirimbiri kwambiri chifukwa chibwerere ni chazulo ndrama ndizi zili mthumbazi sitinathire mafuta chaka zathu akanika kudya panopa chifukwa cha mafuta ndipo a president ngati akutimvera aonepo ndipo aunikire chifukwa chazulo tikugona pompo to bwana chabwino ine ndi Richard nimapanga pasa wanjenga mavuto osowa mafuta alikuza kwambiri moti feyo timapani chibwere nyama mawa zosa ruke ndipo pano zinthu zona kuti kutibwesa mbuyo mungakonde apange zotani boma ndingakondera kupanga zona kuti mafuta apezeke fukozi kumfana kuti mchazi metu madusa zokukatenga mafuta zafoira koma kotengera siku mozi yayi akumatu zaona kuti matakala bwe ambirimbiri ali pamwanza takala pamwanza ngaende 3 hours 4 hours kuti zafike mplantam zese mafuta pomwe kuli khanga kuti peperesa anthu oziko munomu pomwe ina kaziko ndifeyo sikuenda kuti timve kwawa muone pa filling station apo makamera kwa umene amwenye apeza kuti magaizi okulisa mafuta magaizi otisa mafuta apeza kuti akwali atisa makamera munthu omwenyeyo ndikwatani ndikwatira mafuta pomwe ne Malawi akumathirira mwenye pamenepa mwenye akubwera pano kama ndimenya kutisa mafuta sinatete ndi mini sibwerere panopa pomwe ne ndabwera mamawa ndifanisa malibanja lanu kuti mwina mwana amene ndifanisa maleyo pamawa azakhuya Malawi zokanika zona kuti ligwe chiro tipeze physically ana maona da kunthirira mwenye pena mwenye anali pala zikuchitika paka neneyo nakangana naye otisa mafuta yaona kuti akulu mmene mwanga simoyo bwino mwana na uthandiza Malawi zanu endamene muthandiza ndi bwana of course koma bwana mochedwa kana osaka mafuta sikutengera kuti uyu ndi bwana kapena ndani ayi ola mwenye amene akuti mpirapo makamera amene ali ukokoseo nona kuti abwa mpano koma ifoya kuti ati 10,000 afa atishe choningana kuti atiye mafuta nde mbali ya izizi boma likanisirepo ngani akusowa kwa mafuta komatu pala polisi ndo akupanga chani akumana ndira nawo polisi akolo chinyengo chikwamba ndazi sokola mina kusokola ziko lino ndemona ngati
Terekeze kolo nyumba likutukwana. Mwana ako andikadwa ntunachi. Ako andikadwa tukwana umene. Ndiye bomali ngati kusogoza zinyengo. Ovulika ne ndandu. Olobungo ya melalo. Wakula melalo ngati akusiya kuti inveti. Apanga zona kuti mulili uwo so mafuta ute. Ngati zufika paso kuti dizo yakusowa. Ndiye kuti basi chalalo. Ngeferu kupeza nako. Ile wangu angandikizo apolisi mokumatira soria digani kai gamu de muzingolo. Ikalo meje fetri balani ukatira futanga. Ifeti kapita yotira futanga kuti amelele tulita. Zogamura kuntira futanga chifaja. Mafuto amene akukuma nawo anthu amene akufuna mafuta agalimoto diesel komanso petro akuti kuchitika zachinyengo panonso mbali ina kakhala anthu akuvutika koma akuti so amwenye akulowa kumapereka ndalama zimenezo ni mphekesera tikhale tikufufuza kuti kuona kwake ndi motani. Nditapereka ku studio kwa Betha Chirwa komanso Pokalaje kuti apitizeni program ene ya Nzika Ikutinji kuti inunso amene mukuonera mukhoza kuimba phone akuuzeni phone number kuti mupereke maganizo anu kuti kodi mavuto amenewa abweretsa zinthu zotani dziko muno komanso akukhuza bwanji miyoyo yathu komanso kodi bomalo mungalipemphe kuti lipange zotani. Kuno mkatikati mwa mzinda wa Blantyre anali ndi Stanley Chinganyama pakamera ine Steve Kondwa Panda nditapereka ku studio kwa Betha komanso Po. Kondwa Banda kucheza ndi anthu osiyanasiyana amene ndithu akhali panzere kudikirira kuti galimoto zawo zimwetse mafuta a galimoto pomwenso pano tikhonza kunena kuti tili mwina musabata yachitatu ngati nsakulakwisa kumakwena kha sabata yachitatu vuto limeneli likupitirira muzigawo zonse zitatu za dziko lino. Tamva anthu kufotokozapo mavuto amene ndithu akubwera chifukwa chokuti mafuta a galimoto akusowa. Pali nkhaniso ya chinyengo tiponera. Ya nkhani ya chinyengo ilipo ndikambo nimwe pakali pano ndi sabata yachitatu mafuta akuvuta. Mwinanu achokano kuti mafuta akusowa komano it's now a crisis. Kuti ndi nkhani imene ili pakati pathu ngati dziko tikuyena kuti tiyipange manage. Komano mwina chimene chikudabwitsa ndichokuti adindo sakuperekano mawu omveka bwino kuti kodi nkhani imeneyi tipange motani tikupangapo chani ende mwina chiyembekezo ndichotani kuti mwina ikamafika nthawi ikhale kuti nkhani imene yokhudza kusowa kwa mafuta tathana nayo. Mwina dzulo akuluakulu abungwe la mera ane ndi zochitika mu mzinda pomwe amapereka mwina update kuti pakali pano zinthu zili motani komano mwina anakanika kupereka chindunji kuti nkhani pakali pano ife ngati mera tikuchita motere. Chiyembekezo chathu ndi tikamafika nthawi tikhale kuti mwina zinthu zabwera mchimake pamenepo anakanika kuti afotokoza akachaje kupereka chithunzi chenicheni kwa amalawi zimene zikupereka no mafunso kuti kodi nkhani yokhudza mafuta timakhala ndi nkhokwe zimene timasungira ende akamatha mafuta sikuti amangotha kamodzi ndi kamodzi amakhala kuti akutha pang'ono kuti ndokuti iwo analibe nthawi yomapanga cheki kuti pakali panopa mafuta ali mulingotani kodi ngati dziko panopa tifunikira mulingotani foti akuti pa tsiku mwina kumaya kunoko timayuza mafuta okwana 1.5 million liters. Ndiye kuti no ngati ukamba kuti 1.5 million liters pa petrol komanso 1.5 million liters diesel zimene no akhali mwina mafuta ajasowa mafiga ajamakhala kuti no akukwera mwina kufika pa 2 million pamene. Kodi no izizi timazidziwa kuti ife ngati ku Malawi timafuna mafuta ochuluka chonchi pa tsiku timafuna mafuta ochuluka chonchi pa mwezi ende pakali panopa tikangana mu nkhokwe mwathu mafuta amene alipo ndi ochepa. Kodi situation tipange motani zinthu ngati zimenezo sitimaziyang'anira poyambirira chifukwa chani mwenza kuti mwina ena yake tinene kuti kulekelela mwina wina wake anagona pa ntchito yake amene ali ndi udindo amene ali mphamvu yoti aziyang'anira zimenezozo sanagwire ntchito yake moyenereka. Ndalama tikhoza kukhala nayo kuti tikhoza kugula mafuta koma ndimene tidziona kuti kufuna mafuta ochuluka bwanji kodi mafuta tikaitandiza uchita kuna ufa ndithu kupita kumapeto kuchita udikira kuti wamasana utherere ndeno kumakhala kuti kupita ndikuchigayo atapita ndimukagaitse abaka ndirani ndawo mapeza kuti magesa azima upanga bwanji sima mune mutakandira kale ndimakagaitsa ofoti tiphikire ndi zimene tikuzona pakali panozi kuti wina wake ntchito yake analekelera sanagwire ntchito yake mmene akuyenera kugwirira. Amaona kuti mafuta akutha amene kuti apange process kuti ufunika mafuta ochuluka chonchi amene tinawo pakati pano sangati kwanire ngati dziko. Ndiyeno chimene chachitika nchoti mafuta ajatiribe akumata akabwera kumakhala kuti no akupitirira zingati kumata chidebe chimene ndichoboka mukutunga madzi pa njigo kumene mufuna kuti nthawi yomwe muzakhala kuti mukumata pasipa zambiri zimavuta sizimavuza madzaja akungopitira. Ndi situation imene tili pakati panopa imene no zapereka pressure yambiri
kuti kuboma kwa amene amayang'anira nkhani yokhudza mafuta komanso ndi kuti na Malawi akuvutika chifukwa mafutawo akwafuna tsiku ndi tsiku pali ntchito zambiri zimene zimakhala kufuna transportation ngati mafuta palibe ndoti zonsezo sizitheka anthu afuna kuti apite ku ntchito anthu afuna kuti apite ku business anthu akene kuti apite malo osiyanasiyana ndizochitika komano mafuta palibe amaminibus pano akweza mitengo. Mwina tingomva pang'ono zomwe analankhulako mkulu wa bungwe la Malawi Energy Regulatory Authority MERA Henry Kachaji Zulu pomwe ndithu anali ndi msonkhano wa olemba nkhani mu mzinda wa Blantyre kungofotokozapo pang'ono kuti kodi situation ili motani pakadali pano komanso iwo ngati regulator kodi akuchita zotani kuti mwina vuto limeneli litheretu. Pakadali pano ndikukhulupirira kuti amene akutionera ndomvera funso lenileni kapena yankho limene angafune ndilongoti notangoti patsani mafutawo tione tikathire tizipita sikuti anthu angafune kuti tizingoti tukamba nkhani komabe tachiona kuti nchofunikira kuti tiziwauza anthu zina mwa zimene tikuchita ndicho linga choti tikhazikitsitse pa nkhani yonena kuti mafuta tsopano ayambe kupezeka bwino madera onse chinthu chimene pakadali panopo simmene zilili. Tinene kuti zikafika mmene zafikiramu kuti anthu tsopano akukhanga tsopano pali kulimbirana kuti mafutawo ndiwapeza pati nditani timayika ndondomeko zina zimene zimafunika kuti zithandize kuti ntchito yogawa mafuta kapena kupezeka kwa mafuta kaende bwino. Ndiye kufotokoza kumene tikufotokoza lero sikukhala koyamba ndikomaliza koma tinene kuti tizipereka pafupi tsopano munyengo iyi ma update kuti pano tichite izi pano tili apa pano tikulowera uko. Ndiye mwina pamakhala mafunso ena amene sititha kuyankha nthawi yoyamba kapena nthawi kamodzi koma tiloleni kuti munyengo ino tifotokoze mwa mfundo zina zimene ife tazikonza zoti zithandize kuti tipite patsogolo. Choyamba bungwe la MERA likukhudzidwa kwambiri ndi mchitidwe umene walowererapo kwambiri umene anthu ena ochita malonda akumalowa ma filling station ndi zimagaloni zawo kama 20 liters kaya mwina ina ma 5 liters nkumakagula mafuta aja ma filling station moncholinga choti iwowo akachitireso malonda kwina. Izi zikukhudzaso ngakhale anzathu amene ali ndi makabaza. Tikuona kuti ma filling station ambiri kukumakhala ndithu chintunda chachitali cha anthu anjinga za moto koma kafukufuku wathu waonetsa kuti anthu ena si onse koma pali ndithu kagulu kamene akakathira mafuta aja amakakhuthula kwina nkubwerera nkudzakhalaso pa nzela pomwepo kapena nzela wina ndicho linga choti azikasunga mafuta awo pena pake nkumakagulitsa mwachinyengo. Izi timafuna titsindike kuti ndikulakwira malamulo a dziko lino chifukwa malamulo a dziko lino amapereka chilolezo chogulitsa mafuta kwa aliyense kapena kwa yekhayo amene ali ndi license chilolezo chochokera ku bungwe la MERA. Ndiye izi ifeyo zatikhudza kwambiri ifika choti zikusokoneza ntchito yoti tionetsetse kuti mafuta akwanireso bwino mwachangu malingana ndi zimene tikuziona pa ntchito yathuyo tikamakagawa. Ndiye tikupempha uku ndikupempha ndithu kotsindika kuti chonde anzathu amene muli ndi malaisensi ogulitsa mafuta ndipo awa ndi ma filling station mukukumbutsidwa kuti pali chiletso chimene tayika ndipo chiletso choyamba tidayika maka mizinda yokhayo ya Blantyre, Lilongwe, Zomba ndi Mzuzu. Koma panopo timafuna tionjezerepo kuti izi tikaso maboma enawa ndicho linga chonena kuti tipatse mpata kwa anthu enieniwo amene akufuna mafuta awagule ndi kuti akagwiritse ntchito m'magalimoto mwawo kapena amene ali njinga yake kapena wina amene ali ndi kuvomerezeka maka anzathu amene amakhala m'madera ambali mwa nyanja amene amagwiritsa ntchito maboti.
zimenezi timagwira nawo ntchito bwinobwino ndi anzathu a fisheries kuti azitha kuwapeza mafutawo kumadera amene ife tawauza ndi kuvomerezeka. Ndiye apilu yathu kapena pempho lathu ndilonena kuti ama filling station sitikufuna kuti inu mukhale mbali imodzi yopitiriza kuti mdziko muno mafuta azivuta chifukwa choti mukugulitsa kwa anthu amene cholinga chawo nkukangogula mzigubu kukagula nkukagulitsanso. Tikulandira mauthenga ambiri ndipo ndi mauthenga oti akutikhudza pamene munthu wina akukagula mafuta bwinobwino pa mtengo ovomerezeka nkumakawugulitsa pa mtengo okwera, ena mpaka na 60,000 pa lita, ena 80,000 pa lita. Ndimati nditsindike kuti ndikuphwanya malamulo ndipo ndi mlandu umene utapezeka kuti wapezeka olakwa uli ndi chilango ndithu chokhazikika chimene chili m'malamulo. Pambali yomweyo timafunanso tipemphe kwa anzathu azachitetezo amene ndi apolisi kuti chonde tithandizeni m'madera osiyanasiyanawo kuti mafuta tikamagawa mafuta azipita kwa anthu amene ali oyenekezera kuti alandire, osati kuti pakhale no chinyengo china. Apapa ndatsindikapo ndipo ndakhazikikapo chifukwa chonena kuti tikamalola anthu amene akumakagula pa Chingerezi timati mavenda, tikamalola kuti azibwera nkumagula mafutawo iwo nkumakagulitsanso kwina, ndiye kuti tichedwetsa ntchito yonena kuti mdziko muno vuto la mafuta litheretu. Kutha kwa vutoli kuchedwa chifukwa choti malo moti amene akufunika alandire mafuta alandire, apezeka kuti mafuta aja akumalowa kwina kumene anthu mmati black market. Ndiye kuyambira pano bungwe la mera lipitiriza ntchito yake yomankani mafufuza ma filling station, ndipo ma filling station amene tiwapeze amene akupanga pa Chingerezi prioritize kumagulitsa anthu anzigubu osagulitsa anthu amene akufunika agule mafuta m'magalimoto kapena munjinga za moto. Komanso chenjezo kwa njinga za motoso chonde mchitidwe omakagula mafuta nkukachotsa thanke nkumakakhuthula nkubweranso ndi mchitidwe oti ukutibwezeretsa mbuyo. Ndi kwa ma filling station amene tiwapeze akuchita izi titengapo ndithu chilango chimene iwo amachidziwa timachita chimene chimakhala kuwachotsera license yawo kwa kanthawi ndi cholinga choti akonzenso zimenezi zisapitirize. Chachiwiri chimene ndimafuna ndinenepo nchonena kuti tawauza amakampani amene ntchito yawo njogulitsa mafuta amene pa Chingerezi timati ma oil marketing companies kuti atithandize munyengo iyi. Mafuta akakhala kuti salo okwanira, tufunika kuti pakadali pano tipereke mwayi kwa Malawi ambiri kuti akhale ndi mpata owapezako mafutawo. Ndiye tikuyika ndondomeko yonena kuti ma filling station imu mu nthawi yochepayi tikuyesetsa kuti vuto lilithe. Pakhalenso tsopano ndondomeko yomagawa mafutawa kapena kuwagulitsa pa mulingo woti anthu ambiri akwanire. Sitinena pakadali panopo nambala imodzi chifukwa magalimoto amakhala osiyanasiyana, koma ndondomekozi tikuwafotokozera ama kampani amene amayang'anira ma filling station kuti pakhale kachingerezi kake timati rationing. Tikati rationing ndiye kuti wina akhoza kupezeka mwina aguleko 20 liters, wina aguleko 20 liters kapena kutengerana ndi mlingo wa galimoto, mwina wina agulako kandi 30 liters. Ncholinga chonena kuti mafuta akamabwera azikwanira anthu ambiri, osati kuti angogula anthu ochepa chabe. Ndiye apa ndimati ndingonena kwa mtundu wa anthu kuno ku Malawi kuti mwina mkafika pa filling station nde akakuwuzani kuti mafuta pakadali pano mwina tigulitsa mlingo ongoyerekeza chonchi, musaone ngati kuti akulakwa because ndi mbali imodzi imene tayika ngati ndondomeko kuti zinthu zikhazikike. Chachitatu ndi mfundo yomaliza pa nkhani ya tinene kuti logistics.
tayikano tsopano ndondomeko yonena kuti ma filling station wonse imene yalandira mafuta izigulitsa mafutawo mpaka na kufikira mafutawo apezeke kuti atha. Pamakhala mavuto ena onena kuti pali ma filling station ena amene amati ife ntchito yathu kapena nthawi yathu timatsegula kulekeza 6 koloko. Koma munyengo ino tili munyengo imene yofunika kuti aliyense adziwe kuti titengepo gawo lothandiza kuti vuto litilithetse mwachangu. Ndiye ngati filling station yanu imatseka 6 koloko koma mwalandira mafuta ndipo magalimoto alipo akuthira, chonde musatseke filling station yanuyo mpakana mafuta amene mwalandira nthawi imeneyo apezeke kuti kapena atha kapena aliyense amene anabwera anali panzira wathandizika ndipo akupita kwawo. Koma pasapezeke filling station yomanena kuti ife pano nthawi yotseka yakwana ndiye anthu kazichokani muzibwerera. Mchitidwe umenewo ife ngati amera pa malamulo athu tikuuletsa chifukwa ndi mchitidwe umene ukubwezeretsa mbuyo ntchito imene ili mkati kalikiliki kuti mafuta azibwera mdziko muno, mafuta akhale okwanira. Mkulu wa bunge la Malawi Energy Regulatory Authority MERA Hene Kachaje kungufotokozapo mfundo zikulu pa momwezi ntuzokhalira pankhani yokuza vuto lakusowa kwa mafuta agalimoto lomwe tsopano tikhoza kunena kuti lalowa msabata yachitatu. Zigawo zonse anthu akuvutika kukhala nthawi yayitali, ena kugona panzere kumene kuti mwina mwake galimoto zawo zithe kumwetsa mafuta kuti ntchito zawo zamtengatenga zipitirire. Mfundo zitatu zimene ndagwirapo. Choyamba kambapo za black market. Chachiwiri kambapo za rationing, kunena kuti mwina malo amene akumwetsera mafuta azitha kuonesesa kuti mafuta akabwera aliyense apezeko pang'ono osangoti munthu wina aliyense atengeretu malita zochuluka. Komanso palinso nkhani imene yokhuza nthawi yogulisira mafuta. Kunena kuti kabwera usiku koma pali galimoto ndithu zomwe zimadikirira agulitsena anthu. Munatiyambire ya black market kuti mwina anthu ena kumapangano opti kuti mafuta filling station kulibe kumene tikhoza kugula pa normal price, then let's go for black market. Chimene anthu akufuna ndi mafuta. It doesn't matter kuti mafuta akwapeza kuti ndi mmene situation ilili, bola tipeze mafuta. Komano kubwana ku issue ya black market ponena kuti ndi zina zimene zikukolezera kuti mafuta adzisowa. Pena zikhoza kukhala zomveka komanso pena zikhoza kukhala zosamveka. Chifukwa chokuti anthu amene agulitsa mafuta ku black market, mafuta ake ndi omwewa. Sikuti iwo ndi zitsime zawo zimene akumapita kumakatunga okha. And kuti ndi zitsime zimene amakatenga mafuta jamwaseri, mafuta ake ndi omwewa. Iwo samakhala apita kugula pa filling station pompo ndi kumakagulitsa ndi mmene situation ili pakati panopa. For amati for every situation there is an opportunity for a business. Wina ndithu zake zikuenda akupama kwaja. Amakati mwina ndori kani pa filling station baja wagona kani masiku atatu kugula mafuta ija ndi umakagulitsano kumbali. Ndi mwina kumbali yakho zonde ndi zimene zikukoleza kuti mafuta adzisowa komanso mbali ina zikhoza kukhala kuti si choncho. For mafuta ndi omwewo ndi mwinanso anthu amanoti ndisavutike kugona pa filling station, ndisavutike kukhala pa nsewu amene kukhala pa nzeri nthawi yayitali, koma ndipulapita ku black market kandi kagula modula kandi kagula motani kumano bwana ine ndikhale ndi mafuta. Mfumo yanke phone kapena ndipitirize. Tayanke kaya wade movies. Nzika Ikutinji, hello. Hello. Muli bwanji? Tili bwino dzina komanso kumene mwayimbira phone. Ina msaponsesi uno kumutaja kumajinga. Chabwino chokera kuntaja kumajinga, maganizo anu ndotani pa nkhani ya vuto lakusowa kwa mafuta mdziko muno? Maganizo anga ndona kuti susane mbali na ndifunde yomwe yaneneza ya mbali ya black market. Mena ya kuzwa sogolera noti
mabaki market omakwena kuti anzikuwo anthu amene amakawala mafuta kupitisa kumizi kodi kuliso njinga za moto zomwe zimathandiza anthu ena olodwa ngakhale kuthandiza kusiyana kodi munthu kufuna 1 lita sangachoka kumeneko mpaka afike tiyerekeze kuti mwina achoke ku location yoti kumizi akufuna mafuta 1 lita akagule mwina tiyerekeze kuti vantaja pa filling station zosatheka mbali inakuzwa kuti mafuta amene akufumira kuthawo akupita mmizi malayi momwe zomukuthandizika anthu osiyana nde apopo angokomereza kuti kana kwa mafuta mwanjangu kuti ibaje kuchepa kwa zinthuzo osati ibaje anthu chabwino maganizo anga ndi amene tathokoza chifukwa cha maganizo anu kuchokera kontaja boma la Machinga mukhale tsiku lopambana zikomo kwambiri akutsutsana ndi mfundo imene anena ahene kachaje kunazo kuti mwina black market ikolezera kuti vuto lilebe patsogolo mwachidule akunena kuti black market at some point ikuthandiza kufikira madera menalo palipo madera ena kuti kulibe ma filling station amakhala kudalira anthu ngati amene amakhala mwina agwisa ntchito transport kupita kandi kuthenga kandi ku town kukatenga mafuta aja ndikubweretsano madera amene ma filling station kulibe kuti mwina anthu amene akufuna ma liters ochepa kamuna ndi 1 liter kandi 2 liters adzikwanitsa kugula ndi at some point fundo yokhoza kuti black market imene ikupanga contribute kusowa kwa mafuta ndi mfundo yosamveka fundo mafuta akulibe kale mwatsindika kuti ndiyo samveka fanga liboma likuti no mafuta tilibe okay black market ikubwera pati kuti ndi meneno ikupangitsa mafuta adzisowa hadili bini kuti black market wa mwina akumakhala kuti achingira ka matanka la mafuta kwina kwake isanafike kuno ndikumatenga kapena mwina ikanakhala mfundo omve kuti ma filling station kulibe chifukwa black market amakhala mafuta aja atenga kale Nzika Ikutinji hello tima nena mubwereza pa nthawi imene mwatimbira foni pitani pambali musazimvere nokha pakanema chifukwa zimasokoneza Nzika Ikutinji hello tikungomaliza kunena pompano kuti kaimene pambali kuti timvane bwinobwino enaso akuimba foni atayandikira kanema yawo zimasokoneza sizingatheka kuti muzizimva nokha nthawi imodzi Nzika Ikutinji hello muli bwanji bwana ndili bwino dzina komanso kumene mwayimbira foni chabwino maganizo anu ndotani maganizo anu ndotani koneka ngati kuti mwina network sili bwino koma mukapeza mpata timbirenenso pa 0 9 nanonso mkuperekapo maganizo anu ndemanga kandi mafunso kuti kodi zikuyenda bwanji pa nkhani ya vuto lakusowa kwa mafuta agalimoto mdziko muno Nzika Ikutinji hello talikirana ndikani mayanu bwana talikirana ndikani mayanu kuti timvane bwino muli bwanji ndili bwino dzina komanso kumene mwayimbira foni chabwino kuchokera ukasungu wa Precious maganizo anu ndotani maganizo anu ndiwona yalolimina mboma hivi ilango ilamfundo zoyenerera bagoma za president kuti naye chiboma yakhala boma pamakhala nduna imene mananyanga yokumbaliza mafuta nde pakufunira president abanye foshiro mbiri wanduna imene ikuyang'ana kumafuta awo kuti yesetse ibezengira yajekamezeka president adawauze kuti mainjira yakuya kuti thereafter awone the way forward ndikhalamona chabwino tathokoza chifukwa cha maganizo anu mukhani tsiku lopambana zikomo awa mfundo yawo kwambiri akunena kuti nkofunika kuti boma mogwirizana ndi unduna wa energy akhazikise mfundo kapena ndondomeko zokhazikika chifukwa mavuto ngati awa timakhala nawo chaka ndi chaka akasikoyamba foti mu April tinali nawo mu September so chine chimodzimodzi May chaka cha 2022 kubwera mu chaka cha 2023 mavuto amenewa analipo chaka chino cha 2024 sura kaka ndikoyamba
anthu angofika nopozoloya miyezi yoyambirira tinenso ndi situation ya mafuta yomweyi koma mwina sinatenge nthawi yayitali imene anthu amaganiza fika pakali pano mwina chinthu chimene chimakhala choopsa kwambiri ndi nkhani yokhudza boma limene timati executive zonsezi zikachitika anthu sazangana kuti nthawi imene ndona anali ndani kapena mwina mkulu amene anali ndani adzangana amene ali mtsogoleri wa dziko nthawi imeneyo ndoti anthu azane kuti mulamuliro wachakwera mafuta ankasowa sazanena andunayi Nzika Ikutinji, hello. Talikana ndikane mayanu. Halo, talikana ndikane mayanu kuti timvane bwino. Muli bwanji? Tili bwino gai. Dzina komanso kumene mwayimbira phone. Sedikolea kuno kumulanje. Kuchokera kumulanje maganizano ndotani. Maganizano ndikuona kuti akunena kuti asuma lake ndio akutenga mafuta ambili mjivona mafuta akutama vile station. Ndikuona kuti familia wakutikhalira kwambiri chifukwa mutusanga endo lendo wa utali kwa station ama kawo utali kwambiri yetu madalila malenga moyo. Chabwino. Alima dalila malenga moyo bali malenga watali kutika station uko na bila station wakati mafuta hata. Uko kwenda mtu mmoja kutika kwambiri. Yoni kuona kuti kakhala mzwaje kuti mzovuta kakhala kuti mzovuta kuti mafuta akuta basi ndoche pamela kwa school. Tathokoza ifanya maganizano chokera mulanje mukhendi tsiku lopambana. Ziko kwambiri. Zikuoneka ngati kuti anthu ambiri mfundo imene akukakamirapo ndiyo yonena kuti black market sikupanga affect china chilichonse. Sikupanga affect china chilichonse maso munjire nedi yonse. Foto onse mafuta amakagula filling station wompo ngati kuli kugona amakhatu onse adani agona pa filling station kumano mina ninkhani kuti kwena tipange manage kuti kufika pakati pano ndichani chimene bomba lingabwenduza kuti tachita izi ene mwina nkhani pofika nthawi yakuti likhali vuto lachepa of course namva akachachedzwa kunena kuti pakati panopa sitinganene kuti situation ikhale bwino liti zimene pena zimodzaonetsa kuti even bomalo ndikuti mwina lalunza direction tikhoza kunena choncho for the akuti sanganene tsiku komana akuti atisakugona nayo tulotu nkhani sono how sabata yachitatu koma atisakugona tulotu okay kusagona tulo ndikumeneko kusagona tulo ndikumeneko komano amene abe kuti auza Malawi kuti chabwino fesiri kugona tulo komano chiyembekezo chathu malengana ndi ndondomeko zimene tayika tikuona kuti tikamafika nthawi yakuti zikhala kuti mwina zinthu zabwera nchimaike mwina mawu ameneno akanakhala mawu ofunikira kwambi olimbitsa mtima komanso mwina kubwera akachaje paokha mwina pena sizinalemere kweni anthu timayembekezera kuti mwina akhoza kubwera minister ANJ komanso mwina information pamene zafika zinthu pano ndi vuto la dziko tikhoza kuti ndi mulidi wakusowa kwa mafuta zimafunika mwina anthu amene ali maudindo enieniwo abwere ndikuyankhula Malawi even kubwera mtsogoleri wa dziko kuyankhula suti chingakhe chinthu cholakwika abwerawo zoti mafuta amene mukumana kusowa mafuta tikudziwa tikuchitapo kanthu inenso ngati mtsogoleri zandikhudza tikuchita motere kuti zinthu zibwerere mchimaike. Nzika Ikutinji, hello. Talikira nani ndikane mayanu kuti timvane bwino talikira nani ndikane mayanu bwana muli bwanji ndili bwino dzina komanso kumene mwayimbira phone lero kuchokera ku Nchinji maganizano ndotani maganizo anga anoita kuyerekezo seze yankula akajazi yange yazokupira ndi mafuta mbirali ndibirali mafuta akuta ndiwo chineringa beze tonne kuti iyo wangu ufuna angoeseta umanga majali ndi mafuta apezeka mafuta sikale nazo nizoli nizozaleka sasa ukona mafini station ukona masukuforo mafuta sakula fura kula kusoma kule malaini ndizigoma fura malaini ukuru zigoma fura mumatendere mai chabwino tathokoza chifukwa cha maganizano mukhaindi tsiku lopambana zikoma ndifuna titaonanso kuti mwina vuto limene lakhuza bwanji magawo ena chifukwa takhala tikuona masiku awiri awawa tona kampani zina zosiyanasiyana zanena kuti kuyambira lero pa 1 November zokweza mitengo ya zinthu zake. Company neli yonse ikamapanga produce zinthu pamakankhani meti mati makosti zimene amaziika mu production kuti feyo tipange chinthu ichi
timene tikhali ndi zinthu izi ndi zitolere ndeno transportation ndi imodzinso mwa zimene amazika ngati ma expenses awo. For example, kampani makhati mwina imapanga mafuta ka imapanga sopo kandi yani makazi zinthu zija ikupanga deliver madera osiyanasiyana kuti galimoto ija yende ikufunika mafuta kuti ndene ndikayikano kuti mtengo wa katundu ukhala mmene umakhalira kandi magwisa 10 kwacha ikhala 10 kwacha koma yeti mafuta panopa tikugula 50 kwacha kuti galimoto yende ikapange deliver zinthu ndiye kuti ndalama ine imene ikanatha kupita magawo ine makhati yapita kuti akhani mafuta kwanira kuti akapange deliver katundu ndiye kuti ngatakugulitsabe katundu pa mtengo mmene amagulitsa poyamba ndiye kuti no akupanga loss fodoti cost imene inalipo poyamba kupanga deliver zinthu si imene ndiyo siyana kuti ndi ndalama iyi ayipanga recover motani solution yake ndikukweza katundu foti mafuta awo akuvutika kuti apeze komanso mwina akapeza ku black market mitengo yake makhala kuti ndiyokwera pamwina pakati panopa mwina anthu amathagula mwina 30 liters zimene mwina no ndalama yochuluka kwambiri mwina 1 liter imene for normal price ndi should be 2000 petrol ndi 2500 2.5 diesel 2734 pamene no ukapitano ku black market suri ukagula pa mtengo pa normal price yeye mwambira 4000 mwambira kumtunda ndi for example munthu uno kugula 10 liters ukugula 30000 ndiye kuti no 20000 iyi wena kuti no uipange recover motani solution yake ndikukweza mitengo ya katundu ndiye kuti no mmalawi amene ali kumudzi amakwena kuti akagule sopo amene uja kandi mchere amene kandi yana akwena kuti no aonjezereso ndalama yoti akagule katundu foti no mafuta akwera foti mafuta awo akupanga add up ku process imene anthu akukhala kupanga katundu osiyanasiyana. Nzika Ikutinji, hello. Muli bwanji bwana? Ndili bwino dzina komanso kumene mwayimbira foni lero. Chabwino maganizo anu ndotani? Maganizo ndoti vuto likangokula. Munthu akamachira tumpelita. Zikusonyeza pina paliponse mafuta amthera ngadali paone ndogale. Abida akakuli black market. Kusonyeza kuti vuto lwakulika ndiliwo kuti munthu akapita black market. Ndipo munthu mafuta amthera pina paliponse apanga bachi. Abida akakula black market. Kumaso vuto loti munthu akapita black market. Panda kumbeleze munthu akaononge grama zake mbili kumbe mafuta msingi station ya kupezeka. Iyo nofuna kwa chote afise vuto. Mutu usanga pita akakulipa black market. Kumbe vuto wa mafuta lata. Edi business ya kulika juu ukiantua zikula mafuta pa black market. Ndiye akukamba kuni akuleta mo akozoka kumbe mafuta Niwa zikambanga nikapenda malawi ya mkiwa hapo ila mungu malawi wapo hiki soji mtu ama funa ganga chezi Patrick station kumwepa hapo nungwende ganga chezi akambele hapa station baga mbuga mwitira mtu mafuta ndizo cheka Niwa zakari nganja kuila kwake Pini malawi hali Ewe ni malawi kruko Mae mulama chunga ishwa jani Wapina mamutuna ngraba nsajatu. Sokuli kutebe na mshiko hai. Chabwino. Kuna maroni tuwakoma chuuka. Kifanya yule mafuna ganga chepi. Na watu wabika kufundiza mabanji hao. Nde fundo imene. Udi alichezi mkiwo ukifundo lichezi. Chabwino. Tatogoza ifika chama gadzano mkani siku lopambana. Zikoma kwambiri iya lense kupereka maganizo ake pamomwe akuonera kuti zinthu zikuyenda motani pa nkhani yokuza vuto lakusowa kwa mafuta pamene upita kumapeto panali mphekesera zoona zoti mwina amaprotest amene akhale alipo mdziko la Mozambique akhonza kutikhudza ife kuno ku Malawi makamaka ku nkhani ya transportation imenenso ikukhuza nkhani za mafuta akhoza kutikhudza foti ndi njira imene timagwiritsa ntchito nkhani yokhudza mwina transportation ya mafuta kubweretsa mdziko muno mwina pa sitima komanso pansewu pamene ndi njira imene timagwiritsa ntchito ndoti mwanjira ineyo zimenezozo zikuyenda kuti zitikhudze komano tikanenabe kuti tipeze no alternative fati ikezo kuti mwina nkhonda ku Mozambique ikhala zaka zitatu idanza mini kuti umaya kuno ndi ikhala zaka zitatu opanda mafuta timene tipeze no alternative kuti ku Mozambique kukhoza kuchitika izi kodi njira ine imene tingagwiritse ntchito ndiyotani kuti mdziko muno
tizikhala ndi mafuta pamwina penake sizingakhe zomveka kuti ku Mozambique kuli nkhondo ndikamwina ndi zaka ziwiri kazitatu ndoti zaka zitatu ku Malawi tikhala opanda mafuta faitu ku Mozambique imene timagwiritsa ntchito ngati nsewu ngati njira kuli nkhondo tikuyenda tipeza alternative kodi njira ina ingakhale yotani kuti dziko la Malawi lipitilirebe kukhala ndi mafuta mwina nkhani ina imene ikumakambidwa kwambiri nkhani yokhudza forex kuti mafuta akusowa suti mafuta akusowa kuti kopanga mafuta kokulibe komano mwina forex ndi imene ikutivuta mene tipezeno njira tipeze ma alternatives ena kuti kodi nkhani yokhudza forex tidzichita motani kuti tizikhala ndi mafuta okwanira kuti mafuta awo tidzipita kumene makagulako ndi kugulitsa kubwera kuno anthu adzikwanitsa kugwiritsa ntchito mafuta foti pakati panopa chiwerengero cha anthu amene galimoto ndi chochuluka kwambiri mwina kuposa kale which means tikuyenda tipangeno double mene timakhalira ndi mafuta athu amene timafuna pa tsiku pa mwezi angakhalenso pa chaka pamene ndi mwina ndi udindo oboma kuti aone ma alternatives ena amene akhonza kugwiritsa ntchito kuti tizikwanitsa kukhala ndi mafuta okwanira ngati kuona kuti mafuta akupita kumapeto kodi tichite motani transportation imene timagwiritsa ntchito ititengera nthawi yayitali bwanji mafuta ena asanafike ngati matenga 1 week tikuyenda tipange kuyamba plan tsiku la lero kuti pakati pano tatsani mafuta ochuluka chonchi mwina wawa sangakwanitse kuti sunga ngati dziko masiku atatu akubwerawa tiye tipangeni plan kuti ngafika tsiku lakuti kuti ndi mafuta ena abwere fa pakati pano akhoza kuti mafuta akubwera komana akabwera akumapitirira ndina kuona kuti aone kuti achite motani fa ndi pakati panopa zinthu zafika povuta azimai akumakwanitsa kuphika sima kukasiya ku filling station kuti tikapatse bambo umona ngati munthu apita kaona odwala ku chipatala akupita ku filling station kuti zinthu sizili bwino chabwino ndithokoze kwambiri kuti mwanthawi zonse timakhala mozi tathokoza kwambiri kuti timakhala nzika imene timakwanitsa kubwera zapereka maganizo ziko mwambiri tikumananso sabata ya mmawa umunimene tamalizira program ya lero ya Nzika Ikutinji imene makamaka timaona nkhani yokhudza vuto lakusowa kwa mafuta agalimoto pomwe ndithu zigawo zonse za dziko lino zakhuzidwa ndi vuto limeneli anthu kuchezera mizere italiitali kuti mwina galimoto zawo akwanitse kumwetsa mafuta kuti akapitirize ntchito zawo zosiyanasiyana komanso vuto limeneli ndikuti kuti takhudza kwambiri ntchito za mtengatenga komanso magawo ena pomwe taona kampani zina pomwe ndithu zayamba kulosa zikalata kuzoyisa anthu kuti kuyambira lero pa 1 November kupita chitsogolo akweza katundu kapena mtengo ogulira katundu osiyana nthokoze kwambiri kuti nthawi zonse mumakhala mbali mozi ya program imene amene ndithu munakwanisa kugula mainitsi kuimba foni tikuthokozani kwambiri chifukwa mupangisa kuti program iyi ikhale yapamwamba tibweranso pano sabata ya mawa nthawi yomwe ija ya 10 o'clock mpaka 11 o'clock pamene tizakhalenso ndikuwunikira magawo ena ofunika pa chitukuko cha dziko ine dzina langa ndi Betha Chiro akoma nthokoze kwambiri anthu amene ndagwira nawo ntchito kuti program ya lero iteke kuphatikizapo Wonderful Chaipa pa Final Control Center Tonge Fumba Stanley Chinganyama Steve Kondwa Banda komanso Maxwell Frank pilizani kuona ya maprogramu asiyana pano pa kanema ya Mibawa.